Parlamentu Nasionál garante mandatu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei rezolve kazu ró haksolok hodi halo auditoria ba GSM durante loron 120 nia laran. Vise-Prezidente Bankada Fretilin, Deputadu David Dias Ximenes Mandati, hato'o asuntu ne'e liga ho diskursu Primeiru-Ministru Xanana Gusmão bainhira simu pose ba mandatu tinan 5 mai, ne'ebé promete sei halo akizasaun ba ró haksolok no kontinua halo auditoria ba GSM. Nune'e iha tersa-feira ne'e, Deputadu Mandati dehan, karik Primeiru-Ministru hakarak halo auditoria ba ró haksolok ho GSM ne'e di'ak liután, nune'e bele hatene kle'an verasidade ne'e loos ka lae. Nia atu halo, Primeiru-Ministru atu halo auditoria ba Zé Oekusi, dehan halo de'it ba. Buat ida be auditoria ne'e la'ós kondenasaun. Auditoria ne'e atu buka hetan saida mak loos, saida mak la loos. Depois la loos ne'e maka iha be tendénsia ba krime ka lae. Buat sira-ne'e, ne'e mak bolu dehan auditoria. Agora ida fali ba ró haksolok mós hanesan. Ha'u uluk kedas ne'e parese ke ita-boot sira be kleur ona ne'e mós, ha'u mós ne'e, ha'u sempre dehan katak. Tan, ita-nia maluk sira sempre foti kestaun be naran nian, ró haksolok nian, ha'u mós dehan katak, ha'u sempre dezafia dehan katak, halo de'it investigasaun ou auditoria para ita hatene loos verasidade ne'ebé. Agora, auditoria ne'e la'ós dehan katak atu kondena kedas ema. Atu buka hatene de'it loos ne'ebé, sala ne'ebé. Ne'e maka la iha buat ida ne'ebé anormál. Buat sira-ne'e halo para depois hetan loos, hadi loos, halo loos liután, sala, iha tendénsia de krime. Ida tenke responsabiliza i depois hadi'a. Ne'e maka ha'u hanoin. Buat ida-ne'e maka objetivu be auditoria ninian. Enkuantu Vise-Xefe Bankada KHUNTO, Deputadu António Verdial, husu tenke hamutuk fó fiar ba nonu governu konstitusionais no espera ho nonu governu ne'ebé lidera husi Xanana Gusmão bele normaliza hikas situasaun ne'e. Preokupadu, no ita hotu preokupante. Maibé, atu hanesan deputadu mós, ha'u hatete katak ita fó fiar ba ita-nia nonu governu konstitusionál, ne'ebé horisehik foin hahú ita-nia. No ita iha esperansa boot, ho lideransa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ita fó tomak, no ita espera katak buat hotu sei la'o fila fali normál hanesan. Entretantu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu mós dehan, la'ós de'it halo auditoria ba ró haksolok ho GSM, maibé sei halo mós auditoria ba Tribunál de Contas, ba Komisaun Antikorrupsaun no Ministériu Públiku kona-ba irregularidade ne'ebé mosu iha relatóriu anuais kona-ba programa oioin, inklui kona-ba falta de prosesu desentralizasaun iha projetu barak. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.